preparando un music camp specialmente pa hobennan den temporada di vakantie y den e caso aki nos ta bay ta enfocando riba diferente temanan di di music production dus entre otro nos ta bay ta prome dia nos ta haciendo teoria ta bay tin music production nos ta bay tin band rehearsals y e cos mas great cu e hobennan di awendia ta gusta ta ta video clip dus den e caso aki nos ta bay atende cu esey tambe cu smartphone filming. Dus den e caso aki nos ta bay ta cover apart di teoria nos ta bay pone e teoria den practica tambe den den musica caminda nos ta bay cover musica popular pero ta hopi importante tambe pa nos touch tambe e tema cu hopi hende no ta ta tene na cuenta na dje cu ta nos musica cu nos tin cu inculca den nos hobennan y pa despues pa den futuro nan por take nos music na otro level. Entonces nos ta bay tin Federico Martes atendiendo cu teoria, e di dos dia nos ta bay tin band rehearsals, nos ta bay tin alumnonan di Scol di Musica Rufo Wever mes ta asistiendo tambe pa pa por haci e band rehearsal mas interactivo. E camp aki ta costa solamente shen florin y ta di edad pa diestres pa diesocho aña. Specialmente e edad aki caminda hopi biaha tin diferente camps pero no tin pa hobennan. Anto djakinan mi tin cu gradici ATHA y conhuntamente cu Scol di Musica Rufo Wever den kere den e proyecto aki enfocando riba hobennan cu durante vakantie por Experiencia un un idea nobo no. For di akinan mi ta invita e hobennan cu ta interesa di conoce un tiki mas di di loke ta come y bebe di musica, dus e lo ta un un camp hopi interesante, dus nos ta bay tene hopi interactivo, dus e intencion ta pa e ta e ta bira un teamwork di hobennan, anto conhuntamente nos ta bay ta cuminsando for di cero anto te na crea e producto final cu ta un videoclip.